zabierz mnie stąd. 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 Ludzie sobie wyślą, nie biegniemy tam, gdzie inni sobie wyśnią. Nie czekamy na koniec świata, nie okradamy naszego brata, nie gwałcimy w myślach naszej siostry, nie. Nasz kodeks jest bardzo prosty, bardzo. Nie bądź inny wśród tych, którzy innymi gardzą. Kochaj brata swego jak siebie samego. Słuchaj głosu serca swego, gdy tylko jesteś, bądź dla drugiego. Słuchaj głosu serca swego, gdy tylko jesteś, bądź dla drugiego. Niewiele potrzeba nam, by szczęście w nas było. Jak niewiele potrzeba, by się w nas zrodziło. Jak niewiele potrzeba nam, by szczęście w nas było. Jak niewiele potrzeba nam, by się w nas zrodziło. Jak niewiele potrzeba nam, by szczęście w nas było.